Netcheu tanaouet kal Gabriel Kalouet Kerbrat. Padal ema bet da bouez ba bed ur labour-douar. A-hed ur seitekvet kantved en doe ijinet mekanikoù aveit labourat an douar, met dreist-holl teorizet ur fed duellaat genetik ur loened. Ur sapre afer. Ganet e oe àr-dro 1820 ba Bro-Dreger e-tal Lannion. Un den a noblañs e oe hag e tas da vout alvokad meur ba kambr Rontaou ba Naoned. Donet a ra seu da vout kuzuliour Stad ha bevain etre Brer ha Pariz. Ba du-hont en doe kroget da lakaat e pleustr un ospitalioù hollek. Da lâret eo lec'hioù ba kêrioù bras aveit bodañ asambl ur re beur hag ober ar o zro. Met dre embann follennoù aveit lakaat ar wel porrenter ba Rouanteler eo eo bet skaret da Pariz get Louis Porzec e 1800 R ha poar-ugent. Brudet eo dreist-holl aveit he liammoù get ur labour-douar ha tout perzh zo bet ijinet geton. Ar zouaraou e veze disavet chatal, devet pe war roñsed. Diorren a ras implij ur lann gallek aveit bouetain ur loened. Hag ijinañ a ras ur mekanik aveit malañ ur plant-se anvet un acherez lann. Sevel a ra zeu un arar nevez aveit labourat un douar hag ur mekanik arall roar de valain ur rabez. Intereset bras e oe ivez get ur juerenn hag e savas ur runtañ ruchenn e juer aveit studiañ ur vuhez a-bar. Neuzen, ur labour a-bouez aveit ur labour-douar d'ur seitekvet kantved. Met n'eo ket achiv. Er bleadoù 1660 e skrivas testennoù e-lec'h ma lakae ur goj àr duellaat gouennoù ur loened disavet. Sevel a ras teoriennoù àr ur fed meskain gouennoù roñsed, saout pe deuet get reoù arall kaset ag ur broioù pell. A-benn gaouit loened kriwoc'h, e produe muioc'h a lêr pe gloan a galite uheloc'h, da skouer. Groet veze un tameuch ba broioù arall d'ur mare-se, met pas ba Bro-C'hall. Pan eo gwir e veze soñjet o doe bragnet ur loened a rummad da rummad ma vizent bet mesket get loened a vroioù pell. Ne veze ket graet tamm bet àr-bouez ur loened nobl, èl ur roñsed pe ur chas a oar e oe resistre. Mes ur re ne oent ket nobl ne oe ket posubl o duellat hep o lakaat da vout dijeneret. Ba, revez un dud d'ar mare-se. Soñjoù Kerbrat oe nevez ha modern aveit ur prentad-se, pan eo gwir e lakae ar wel ur poent a-bouez-tre. Ne faotat ket ankouaat e veze gwelet ur mab-den dre sell ur ouennelourier. Ha ma veze soñjet e oe loened nobl ha pas reoù arall, dalc'het soñj e oe ur mem soñj diàr-benn mab-den. Neuzen, lakaat ar wel ur fed e oe posupl duellaat ur loened dister dre veskain get reoù arall nobl e talveue e vehe posupl gober ar mem tra get mab-den. Per oe diposupl da ijinain aveit un darn vrasañ ag an dud. Colbert, kontroller meur argant ur rouanteler, eus soñjeion e oe posupl. Aveit ur loened beurpet. Hag ar seblant en deue kejet d'hor Kerbrat. Rak sevel a ras Colbert ur politik meskaj loened de heul testennoù Kerbrat hag àr-lerc'h bout bet pedet ur Breton de gojal asambl jeton. Diaes eo lâret peseurt levezon en deus bet ar Colbert, met tamm-ha-tamm ema bet lakaet e pleustr soñjoù Kaloed Kerbrat ba politikerezh ar vro. Gabriel Kaloued Kerbrat e vervas àr-dro 1697 d'un oe da poar-ugent vlez, dre vras. Ha mar d'eo bet da bouez a vez ti brentet, ema bet eu unan a zifrosterion un agronomier vodern. Jeti soñjoù a-ziàr duellat ur gwennoù en doe hor penn levezonet gouarnamant Loeiz Poarzeg ha bet ur levezon bras ar bed ur labour-douar betek hiriv. Ganet e oe àr-dro 1820 ba Bro-Dreger e-tal Lannion.